Alright lads! Hey! Come on, can amhrán! Come on you boys in blue! Come on you boys in blue! Come on you boys! Come on you boys in blue! Come on you boys in blue! Come on you boys in blue! Come on you boys! Come on you boys in blue! Come on you boys in blue! Come on you Yo! Hey! Go Yo! Woo! Bhfaca tú é? Martin McGuinness. Sin é Martin McGuinness. Bogfaimid síos. Alright Martin. Tá Martin McGuinness thall anseo. Bhfeiceann tú é? Alright Martin, conas atá tú? Fair play good. Anois tabharfaidh Áth Cliath agus Ciarraí aghaidh ar a chéile inniu i gcluiche ceannais na hÉireann i bPáirc an Chrócaigh. Tá sé 16 bliana anois ó bhuaigh fir na príomhchathrach Sam. Ach tá an contae go léir ar bís agus tá súil agam go mbeidh an bua againn inniu. So, tá dúshlán mór roimh imreoirí Pat Gilroy inniu. Arr! Up the boys! Yay! So, sin é Páirc an Chrócaigh istigh ansin agus tá mise ag dul isteach ann chun mo shuíochán a fháil. Come on, Baile Átha Cliath! Ar aghaidh linn! Yahoo! Come on, Dublin! Oh, Baile Átha Cliath! All right, Cluxton. Tá sé dulta. Pointe Cluxton! Pointe agus agus Ah, tá sin ar fheabhas. All right, suígí síos, lads, suigh síos. An gcreidfeá é? Stephen Cluxton, an pointe deireanach faighte aige thar an trasnán! Féach air sin! Cnoc a séideadh ag dul as a mheabhair! 16 bliana ag fanacht an Irish. Can you believe you won an All-Ireland medal at Dublin and won the All-Ireland? Oh my God, I don't know what's going on. We're going to dream, man. Used to dance a lot every night you'd be on. Oh! She was cool, she was right. I mean, she was stealing. Let's kick it. Woo! Ah, tá sé seo ar fheabhas. Tá atmaisféar go hiontach leictreach. Tá na lads ag teacht thall anseo anois. Tá siad ag teacht suas anois. Tnúth go mór leis seo. 16 bliana. Hey, come on, lads! Hey, Baile Átha Cliath beo! Baile Átha Cliath beo, yo! All right, lads, go hiontach. Fair play, girls. Oh, féach air sin. Hey! Well, tá an bua ag Baile Átha Cliath anois. Nílimid ag fanacht a thuilleadh. Tá an Sam buaite againn. Agus táimid ag dul amach anois ag ceiliúradh. Agus táimid chun éisteacht leis an amhrán iontach seo. Dublin Town. Hallowed haunted houses, haunting children's rhymes. City in the rare old times. Yahoo!